Latino Gang, qué rollo. A toda mi gente que me esté viendo desde YouTube, bienvenidos a mi canal. Perdón que tomé mucho tiempo en hacer un video en español, gente. Ahora que alguien me sugirió esa canción con Wisin, Anita y Shaggy, Mafio, Peligrosa, ahora decidí hacer el video para ustedes. Guys, was good. I'm gonna try to make the video in all three languages, if you feel what I'm saying. I'm gonna make it a triple experience type of thing, just for everyone to enjoy. And very soon, I will be doing it in Chinese. Wajiao. Wajiao. Yimayo or Pele, sir. Washiang Chi Shuego. Mas, gente, vou estar fazendo esses vídeos, este vídeo pelo menos, em as três línguas, inglês, português e espanhol. Então, vamos começar. Eu sei que vocês não estão tentando me escutar muito falar, mas vou ter, porque é o meu canal, então eu faço o que eu quero. E antes de começar, eu só quero dizer que se vocês estão interessados em assistir os meus outros vídeos sobre as minhas viagens, pode fazer clique na descrição, aí você vai encontrar o link pro meu segundo canal. Guys, check out my second channel, I post travel vlogs on there, I've been really active on there. Gente, píquenle al segundo canal si están interesados en ver videos de mis viajes. Ahí he estado publicando recientemente y pues sí, los quiero. Vamos a empezar. Bueno, seres amafiao, Vita hit hard like a Pacquiao. Mr. W. Wisin. Chaggy. Anita. Dime, Mafio. Paparazzi, yo cano, one is the other. Wanna we sell your drip, always improper. Anywhere you go, girl, you a traffic stopper. Pumper, a jiggle, nothing is a fatter. Every Monday, I spend, don't know why that's a shocker. Got a couple bands, call me the booty knocker. Booty knocker. The booty knocker. Damn. Eu não sei como traduzir booty knocker a português. Acho que o socabundas. Acho socabunda. Like booty knocker. Gente, es una colaboración extraña, no les voy a mentir. Una brasileña con un puertorriqueño, con uno de Jamaica. Pero me gusta la diversidad. Monday, I spend, don't know why that's a shocker. Got a couple bands, call me the booty knocker. She a kid, girl, you got that money topper. Girl, you gifted, you know for drop it proper. Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly. Peraí, calma. Gente, eu tô tentando de acabar com o meu modo safado. Vocês têm que parar de me mandar sugestões proibidas. I'm just trying to say, I'm trying to stop being freaky on YouTube, bro. So please stop sending me booty shaking and all that. Gente, não quero ser... Ya no quiero ser un desgraciado que está viendo nalgas moverse en la pantalla, ¿me entienden? Entonces. Cuando lo mueve detona como pistola, cintura pequeña, extra grande la cola. No. Oh, no. Siempre puedes contar en los reggaetoneros decir unas cosas malévolas. Sí o no, gente. Guys, that was absolutely foul, bro. It needs like a gun. Waist is small, but the ass is giant. That's basically what he said. Si vocês não conseguiram me entender, esse cara falou, tipo, a cintura pequena, mas a bunda grande demais. Cola é bunda. Cola es butt. Pistola, cintura pequeña, extra grande la cola. La tiene montada este Ponce hasta Carola. Bebé, yo quiero ser
otra cosa. Pega la pared, pega la pared, pega. Qual é a opinião do Brasil atualmente sobre a Anitta? Já escutei reações muito misturadas. Gente dizendo que gosta dela, gosta do seu novo álbum. E outras pessoas que dizem que é lixo. Então, eu quero saber o que vocês pensam sobre ela. Sobre seu álbum. Guys, I just want to know y'all's opinion on Anitta. I've heard a lot of mixed reviews on her. Some people like it, some people don't. So what do y'all think about the current state of her career right now so far? Let me know. Ella es peligrosa cuando empieza a mover. Hey, tú la tienes que ver perreando otra cosa. Pega la pared, pega la pared, pega la pared. Es inevitable, este culo está muy grande. Mira cómo rebota, nada que lo calme. Pega la pared, pega la pared, pega la pared. Es inevitable, este culo está muy grande. Mira cómo. Es inevitable, este culo está muy grande. It is inevitable. It is inevitable. My bosom is too big for you. É inevitável. Minha bunda tá muito grande. Uau. Que maneira tão legal de começar teu verso. Sério, não é sarcasmo. Tipo, gosto. Isso me pegou minha atenção imediatamente. E tipo, agora tô querendo ver do que ela tá falando. Rebota, nada que lo calme. Rebota, nada que lo calme. It will bounce and nothing will calm it down. Este culo está muy grande, mira cómo rebota, nada que lo calme. Bien gata, siempre se me sale. Quiero que te pegue, pero no te me desalmes. Porque estoy pa' un nasty perreo. Que se sienta duro el goteo. Ya. Con los movimientos mareo. Así me gusta, vamos toda la noche. Yo soy peligrosa cuando empiezo a mover. Oh, wow, okay. Su verso fue medio corto, la verdad. Pero ¿qué piensan mis latinos sobre el verso de Anitta? Ya sé que ella está ha estado haciendo canciones en español desde hace muchos años, pero ahora parece que solamente ha estado haciendo canciones en español. ¿Les gusta Anitta a ustedes? Déjenme saber. Quiero saber la opinión del pueblo. Tú me tienes que ver perreando otra cosa. Pega la pared, pega la pared, pega la pared. Yo soy peligrosa cuando empiezo a mover. Tú me tienes que ver perreando otra cosa. Pega la pared, pega la pared, pega la pared. Ella es peligrosa cuando empieza a mover. Tú la tienes que ver perreando otra cosa. Pega la pared, pega la pared, pega la pared. Ella es peligrosa cuando empieza a mover. Tú la tienes que ver perreando otra cosa. Never mind, bro. Pega la pared, pega la pared, pega la pared. When you dip it and drop it and when you flip it and flop it all. When you jiggle, just clap it, man, in my ball out. Chip it and chop it. What? I didn't get one thing. I'm sorry, bro. Flop it all when you jiggle, just floppy toppy? Pega la pared. When you dip it and drop it and when you flip it and flop it all. When you jiggle, just clap it, man, in my ball out. Chip it and chop it, nothing no left on me pocket. I've been stand up like a rocket, them have to ball out. Love how you are looking at your clothes. Like your position when you pose. Girl, you know you're pretty like a rose. Bubble girl and tip it on your toes. Tú sabes lo que pasa cuando se juntan leyendas, ¿verdad? Ah. Inevitablemente un éxito. W, Shaggy, Mafio. Anitta. Sobrepasando los niveles musicales, muchachos. Ok, no me gustó mucho esa última parte, güey, no la entendí ni más al vato, pero quiero saber lo que ustedes pensaron. Le voy a dar un rating de
Le voy a dar un rating de 7 de 10. Gente, eu vou lhe dar um 7 de 10 a esse vídeo. Não gostei da última parte e, em geral, não foi a canção mais ótima que eu escutei na minha vida. Então, eu vou dar um 7 de 10 mesmo. E, fico curioso em saber o que vocês acharam da canção. Guys, I'm gonna give it a 7 out of 10 just because, you know, I wasn't really feeling it all that much. It was an okay song. They all did their thing. If I gotta say which part was my favorite, I'm gonna have to say Wisin's part. And then after that, probably Anita. The other guys didn't really do too much for me, but hey, you feel what I'm saying? I'm gonna give it the rating I'm gonna give it. If y'all wanna hate, go and suck. Never mind, bro. I love you. I love you guys. Muito obrigado por assistir o vídeo e por me apoiar sempre. Galera, eu vou tentar de publicar 2 vídeos agora, ok? Tá? Vou tentar de publicar 2 vídeos por dia. Às vezes eu não posso e vou postar 1 vídeo por dia, ok? Também deveria mencionar que nesta sexta, eu não vou estar aqui, vou de viagem de novo, então não vou estar aqui para fazer vídeos para vocês por uma semana só. Então, quando eu voltei, vou começar a gravar mais para vocês. Guys, I was just saying, I'm not gonna be here starting on Friday. I'm not gonna be here for a week because I'm leaving on a trip. But when I'm back, I would definitely publish more for y'all. And últimamente en español, gente, nomás estaba diciendo que no voy a estar aquí comenzando el viernes, me voy a ir de viaje, pero cuando regrese voy a estar publicando más videos para ustedes 100%. Voy a intentar de publicar por lo menos 2 videos por día, y si no puedo, 1 por lo menos. Y sí, eso es todo para este video. Espero que les haya gustado. Los amo demasiado. Les mando un beso grande. Y hasta luego. Hasta luego. See you later. Alligator. In a wild crocodile. Yo no sé cómo traducir eso a portugués.